3 huiles essentielles contre le rhume et la toux. Huiles essentielles contre le rhume et la toux. Il est possible de combattre un rhume avec des huiles essentielles. En effet, en cas de rhume, des remèdes naturels existent, et l'aromathérapie peut être d'un grand secours, la puissance et l'efficacité des huiles essentielles, n'ayant plus à être démontrées. 3 sont tout particulièrement indiquées en cas de rhume. Rhume et huile essentielle de Ravintsara. L'huile essentielle de Ravintsara est intéressante pour traiter les affections orales telles que le rhume en raison de ses propriétés antivirales, la quasi-totalité des rhumes étant due à un virus. Elle va donc faciliter l'élimination du virus en cause tout en stimulant le système immunitaire. On peut l'utiliser par voie orale en mettant une goutte de Ravintsara dans une cuillerée à soupe d'huile d'olive par exemple, et en renouvelant la prise 3 fois par jour. On peut également appliquer cette huile essentielle, largement mélangée à une huile végétale, huile de pépins de raisin, huile d'amande douce par exemple, directement sur la poitrine, 5 fois par jour. Enfin, on peut placer cette huile essentielle dans un diffuseur adapté quelques minutes avant d'aller se coucher pour profiter de ses bienfaits pendant la nuit. Rhume et huile essentielle de thé. Le thé, arbre à thé, est connu pour son action anti-inflammatoire et antibactérienne. Sous forme d'huile essentielle, il est aussi antiviral, antifongique, antiparasitaire et immunostimulant. On peut donc l'utiliser en cas de rhume, notamment de nez bouché, en respirant régulièrement 2 gouttes de thé déposées dans un mouchoir. Si le rhume s'accompagne de maux de gorge, on peut aussi l'avaler à raison d'une goutte dans une cuillerée à soupe d'huile alimentaire, ou de miel, 2 à 3 fois par jour. En cas de toux sèche, on peut aussi utiliser le d'estragon ou de cyprès toujours vert, 2 gouttes en massage au niveau du torse et du dos jusqu'à 8 fois par jour. Rhume et huile essentielle d'eucalyptus. L'huile essentielle d'eucalyptus est elle aussi antivirale. Celle d'eucalyptus radiée est d'autant plus intéressante qu'elle exerce une action à la fois mucolytique, elle fluidifie les sécrétions en cas de nez bouché, et expectorante, elle facilite le dégagement des bronches. Elle est donc tout indiquée en cas de rhume accompagné de toux grasse. Là encore, on peut la prendre par voie orale à raison d'une goutte dans une huile alimentaire, ou l'utiliser en application cutanée sur le thorax 4 fois par jour après l'avoir mélangée à un grand volume d'huile végétale.